Kardom Karbi Anglong, welcome back to Facebook. Pini abangke Sunday, amatsi nelitum la kejui dam guys. Lasi kadokave ta laso video abangke Sunday arni a-vlogs po de. Lasi nanglitum aphan nangpaklang ponlo, lasi kadokave ta langnon. Lapen asonthot a-weather nangtum aphan nangpaklang ponpo, lasi non along kaprek kaprek si dambomlo, nelitum lebomlo. Non abangke konatsi kele doma pote hedi nelitum hadak hedi Rengbonghom High School mane high secondary adung hedi, la abangke Rengbonghom statue do, lake nangtum kadokave ta chinilo, lake Diphu alongsi dolo. Adim konatsi dolo mate lake Rengbonghom pu a-high school along jongsi nangtum location along search longpo. Lasi non abangke itum ako hem kachevang ahut do, non abangke kopi anatthusi non vangbom ma pote lake lapu Taralangso kedam atovar mate Nothengpi Popular atovar si itum dambomlo. Non laso kedam un ahut nelitum gari aphrang thai dambom mama atum ne lapen kejui dam atum tahai po dak Taralangso tebok het mate de. Lasi kedamlo, nelitum ta ako neli ta hem room kachedamlo. Laso room kachedam ahut arni hedi sopik mate de. Lapen angsong hedi sining a-weather langmevik, lasi paklang ponlo. Lasi non hapu atum ansi keme chotchot lang aphrang atumsi kosonson ne seme hedi nangpaklang ponpo un an ke. Lasi nanglangbomnon, jut jitik an langnon, non kedo pu hem kedam isi kahai dolang jo, aphi ta chelangbomlo. View ko-an bima pu aphi ta chelang ponlo. Lasi guys jo, non dak ke konat ma pote lake arong men chinidetlo, dak abangke seme Taralangso le putok tok arong lo. Non laso arleng kardulo, laso arleng kardu te clock tower cheplapo, laso tovar dam lote. Non lasi nanglangbomnon, non konat pensi paplap ma pote dak abangke Nothengpi anung. Nothengpi anung si plapo, laso tovar abangke nangtum chinilang pote. Laso arong amen abang neli ta chinidet, nangtum jongsi chini pulote laso abang arong abang nangtum pachinidet tha. Lasi neli abang chinidetlo, lasi nangtum le nangthan rong arong abangke dak Taralangso adung malo. Lasi non abangke hedi neli ta kereng me-ong amatsi ninung nathu lapu tomo nangvut ong ma he, memek biri lasi chepereng me-ong amatsi hedi lam nangji thekthedetlo. Lapuson lo jo, amatsi mini jasi soi rong lo jo. Lasi kadokave ta nanglang non abangke hu dak ke Nothengpi ahem lo jo, Nothengpi kele lo, jum san lo ma thengpi arong bin kuk lo ne abangke therak tu me dong ke. Thekthu longledetlo nangtum abang. Lasi ako jo non dak abang ako jum san thulo, thekthu longlok dong ke jo. Adung het hedi. Lasi jo non abangke dak abangke Nothengpi aling ber aphisaring adung lo lake ako anung chepaklang ni do jo. A-view lang me-ong amatsi ako paklang ni det pial he. Lasi kadokave ta non abangke le dappo, clock tower cheplapo. Clock tower chepla lote hadak alongsi a-view kedam chotchot lang, lasi non abangke lake Nothengpi aling ber pia hedi. Lasi ladak lo Taralangso compound lo dak abangke, hadak ke a-gate lo. Lapen lapu abangke clock tower cheplapo, laso tovar damlo pote. Lasi nanglangbomnon jo, sining ta pini ke arni sopik masi di, lasi arni sopik jo ne amatsi hedi a-view me weather seme mepik lo. Lasi langbomnon jo, non abangke kele lo jo clock tower, lasi clock tower lo labangke adung pen nangpaklangpo jo, angsong le char et isi ta hedi jo. Langmepik an weather he, arni turbong ma jo, hala bongkrok ta bat chon amat hedi. Meret seta me aghuri abang charting tedet clock tower abang. Lasi clock tower abangke lang-onglo, lasi lapu nathu aphrang atovar abang le ako langthu nang ho, ko-an nangme ne, lasi nangtum nanglangbomnon kadokave ta jo. Lasi dambom, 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 dambom pen konatsi ma pote non abangke Mirjeng Musoso adon duri nathusi cheplabompo. Labangke jo pu nathu dambomlo, labang lo pote lake konatlo hotel alongsi do jo, hotel along dak abangke. Lasi cheplabomlo jo, de pu dambomlo. Konatsi plai ma pote labangke Mirjeng Musoso adon duri si plapo. De dappo. Lasi nangtum langbomnon kadokave ta jo, hu lake ko Mirjeng Musoso gate adon duri do. Hu lake. Theklong bo guys. Le dappo weather mepik an, lasi nangtum langnon jo. Ko-an ansi me ma jo, hu jo solar ta tar chen chan ma hedi. Nangkludup yang nang nang lake. Labangke Mirjeng Musoso anung nathu lake kurvangthu pusi ketok lo, dak abangke anung benak polo, lasi athengno nathu dam paklangponpo, lasi kadokave ta langnon jo. Non abangke athengno si dolo jo. Lake Karbi People Hills Taralangso Mirjeng Musoso donduri do de lake. Lasi non abangke neta room chedo amatsi. Inge king hing ne tame ne arje abang paklang hadak do, lasi kadokave ta dome thakme, kardom, kurvangthu de ha.